Kolkatta Da Mioi Lising Kayaga Loinana Modina International Day of Yoga Saruk Yakhre, Prime Minister Narendra Modi ngasi Central Kolkatta da Laiva Red Road ta pangthokpa taranithoi raksuba International Day of Yoga Mioi Lising Kayaga Loinana Saruk Yakhre, Loinana Yoga gi mating na hakchang fahanba amadi malemda ingtappa fibam ama purakpada mating pangi haina phongdoktuna nungti numit khuringi yoga vu practice taunaba haikre Mioi ayambana chakhalakpaga mari lainana honglakliba punsi marin sing asida chang manaba laibang ngamnaba honabada awaba mayoknari adubu yoga na chang manadaba adu manghanba ngambagi mapangal piri aikhoina aikhoigi haksang asibo achumba mawongda sizinaba ngamlabadi haksel faba asi hainabi oina lakadawribani haina mahakna phongdoki hakchang faba khakta yoga na wakhalgi Pangalsu hengat hanbagi khudong chaba ama piri ngasigi thoram aduda yoga sanaba asi nongma khaktamak natraga thoram ama khaktamak oina tensin daraba mawongda nongmagi punsi marenda saruk yahanduna aikhoi gi imung manung sing amadi tungda lakadawriba surol singi damakta hainabi ama oina semhaushi haiki malemgi khwaidagi chawba community celebration ama oina yoga asina oirakli June kunmathoi asi malemgi khwaidagi sangba numit asida mioi kanglo khwaidagi yamna pangthokpa thoram ama oina yoga na oihali mahakna Kolkatta gi miyambu swasta se swagat khongthang asibu pukning hakchang yauna saru yabagi damak thagatpa phongdokhi yoga gi thoram adu pangthokpa loiraba matungda Narendra Modi na Kolkatta da laiva Samaprasad Mukherjee hita famda chatuna lebak asida design tawduna sajaba naval ship ahum INS Danagiri INS Sadok amasung INS Ajay India ga Navy da commission tawki Modi ne India maritime power maru oiba asi malemgi atopa lebak singna tarai loba yaroi samudra sing asi security Prosperity amadi development kamari lainari bani anauba naval ship ahum asina India gi oina masamarom dom lepchaba ngambagi changsilakliba khongjangda achauba khudam ama piba ngamli mahakna engineer sing amadi simi sing bu naval ship sing asi puthokna ba honabada achauba thodang lauki adubo thagatpa phongdoki